ife tikafuna kuti tichene tioneke bwino timafuna materala atithamangitsire mafailo tioneke mmene tingaonekere. Ndachena pano sikuti ndikupita kuntchito kwina kwake iyayi, koma zimenezi ndi zintchito za aterala. Haso yanga tsiku la lero ndifuna ndicheze ndi aterala timve kuti kodi iwowa anayamba bwanji, zimakhala bwanji. Aterala amaoneka utambwali kwambiri, tofuna timvetsetse kuti utambwali umene umachokera pati, zinthu zake zimakhala bwanji. Dzina langa ndine Sungana Siliya, khalani pomwepo. Mujanakambira mudza kuti ndikhale ndikulowa mu shop mmene mumu kuti ticheze ndi aterala. Situdziwa kuti iwo amazitchula kuti yani, koma timva bwinobwino timve nkhani yawo ndithu. Matala, ife takupezani malo ano. Zikomo kwambiri. Timangodziwa kuti yayi materala, koma mwina choyamba ntchito yanuyi inuyo mumadzitcha dzina kuti ndani kwenikweni? Okay. Ntchito yangayi ndi tailoring shop. Tailoring shop. Ya, koma sina lembe. Ya, poona kuti uzalemba kuonera kuti nangasi ineyo ntchito yangayi nimayidalira. Ya. Mumadalira kuti ntchito yanu idzidziyankhulira yokha. Yokha. Koma ndi tailoring shop imene. Choyamba dzina ndi ndani? Timafuna kuti tikamanena kuti akuti tizidziwa kuti mwina nda fashion designer kapena nda aterala chabe. Dzina ndi ndani la pamsonko? Ali Hassan. Ali Hassan. Kumuti ndi kuti? Kumuti ndi Kumangochi. Kumangochi. Ya. Kuchoka Kumangochi bwera ku Lilongwe munabwerera ntchito imeneyi? Ya, nabwera imeneyi. Kuti tidzapange zimenezi. Inde. Inu terala mudayamba chaka chanji? Okay. Kumuzi nachoka 1985. 1985. Kubwera ku Lilongwe kuno. Maphunziro atailoring ndapanga ku Lilongwe konkuno. Okay. Ya, ni maphunziro town mumuja. Pakonde pamwenye. Pakonde pamwenye? Ya. Aja timaona kusoka mwamwenye aja? Makonde muja. Ndamene anakuphunzitsani? Inde. Okay. Ndili pamenepo ndikuchita maphunziro amenewo 1985. Ya, ndinakhala nditi pafupi zaka 4. Zaka 4? Ya, ndili kumeneko. Mukuphunzira? Ndikuphunzira majaketi. Ya. Ndiye choka pamenepo nachoka 1989. Maphunziro kumeneko. Ndakamba ntchito kwa munthu Uchilinde 1. Uchilinde 1. Ya, Chioko. Ya, ndiye ndimasokera zimayi wina wake kumeneko Uchilinde 1. Kunyumba kwake. Okay. Ya, ndiye tili kunyumba kwake kumeneko. Office anaisa musankuisa musila ukawale tu kwacha za makono. Ndiye tinali pacha za makono. Pacha za makono nakhala chaka chimodzi. Okay. Tikwagwirira ntchito yawoyo pacha za makono. Ndeketa kanaona kuti no izi masalaries amakhanga ndikuti anali ochepa. Ndiye ndinagaza kuti basi ntchito ndisiye. Ndiye ndinafunafuna kanchini kopalasa ndi miyendo. Kaja kamashini kaja kopalasa. Kopalasa ndi miyendo kasinga. Kasinga. Ndiye ndinafuna rendi pakhonde. Ndikakhala pakhonde. Okay. Nkumapalasa machini aja sopano pakhonde paja. Ndiye kuti mwakumbutsira kuja munaphunzira kuja. That's right. Kumene mumaphunzirako mumaphunzira kuti terala wake mudzakhala utani. Timadziwa kuti kuli materala osiyana-siyana, ena masoka za azibambo, ena majekete, ena za azimayi. Inu maphunzira uterala utani? Shabwino. Ineyo kwenikweni ndali za azibambo. Ya, koma sono kusogoloko ndiye ndachita mixer. Masoka zonse za azimayi, za azibambo, za azimayi, za azibambo. Ya. Ndiye ndili chocho mapetopeto kunamba kusintha sopano kuti no ndilowe mbali imodzi. Ya, ndilowe mbali imodzi. Imeneyo ndimene ndili nayo pano kusoka za azibambo, masuti azibambo. Pano ndi munango panga meja kuti mudzisoka masuti azibambo. Koma kuyambirirako munaphunzira za azibambo nkukachitanso ndithu za azimayi. Ndikuyika no chidwi chanu kwa azibambo. Tipita kuti kodi chidwi chimenechi kwa azibambo chinabwereranji? Mwakamba kuti munamba kutenga mashini anu ndikukasoka ndithu pakhonde. Ulendo umenewo tapitirizani? Ya, that's right. Ndili pakhonde pamenepo tikusoka.
ndimamikisa zonse za azimayi za azibambo. Okay. Za azimayi za azibambo. Kenaka tinachoka kukhonde. Kenaka tati no tikapeze shopo. Ya shopo imeneyi tinapeza 2010. 2010. Ya ulendo umene mudauyamba 1985. 2010 mwakapeza shop yanu ya. That's right. Okay. Ndikulowa mkati mwasika. Ya mene monso pano limene sono nimachita ngati mixer. Za azimayi za azibambo, za azimayi za azibambo. Kumapetofeto kunati no ndisiye mbali imodzi. Ndizisoka za azibambo. Ya chimene chinakuchititsani kuti musiye kusoka za azimayi ndikuyamba kukasoka za azibambo chinali chani kwenikweni? Chabwino. Naona ngati za azimayi kawiri machibuka mayesero. So dizungulire ya. Machibuka mayesero. Ya ndikuona kuti no ineyo za azimayi ndisiye kupanga. Chifukwa pamene ndaza mati kusoka nduzina zimata kutengedwa ndama ina ibwera. Ndama jasinga bwera. Ya ndikuona kuti no ndisiye za azimayi kusoka. Okay. Ndizingosoka za azibambo. Ndibwera kuti ndimve chifukwa ambiri amafuna adziwe pamenepo kuti anthu amene amagwira ntchito ya uterala ambiri sakhala oti sakhala ochita cholungama titero kunena kwake mabwino sakhala anthu a straight ndi azimayi. Tibwera kumene koko koma ndimafuna ndidziwe kuti anthu ambiri amafuna kudziwa kuti kodi ntchito ya uterala nchifukwa chani ambiri amene amayichita amakhala achiyawo. Chifukwa inu mwandiuza kuti munachoka kumangochi si ndinu muyawo olo lilime lanunso likuveka ndithu. Nchifukwa chani ambiri amakhala achiyawo? Okay. Luso kawiri la uje ni lateraling. Linabwera kujawo kumene. Okay. Kotera kuti panopa ntchito imene ukalero amati yandu achiyawo kumene andu so osapuzira matero mbuyomo. Ndiye tikuoneka kuti panopa lero lino ntchito ija wina aliyese akutani akuigwira. Yakulowa ndiyo mapita ku skulu kumakapuzira soteraling iyo. Ya ndiye kuona kuti ntchito ija sopano sikusanduka yachiyawo ya. Sanduka wina aliyese sopano. Ya wina aliyese ntchito imeneyi amachita kupita mapuziro ndito kapuzira matraining ukapuzira magwira ntchito imene yosoka. Okay. Nditu. Mwayamba kusoka panokha mutapeza shopu. Ulendo wakhala ukupitirira kutani mpaka nakudzafika pano? Washabwino. Ulendo umenewu mwena nakambira nawo kuti musika wa area 23 nalowa 2010. Ya kuyamba za losoka zimenezi 2010. Okay. Ndiye ndili ndi anyamata ena ndiye amene ndapuzisa luso limene ngati ana nyumba. Amene so panopa nawonso ali paokha akugwira ntchito imene yosoka. Ana anu amenewo? Ana anga. Mwapuzitsa? Ndapuzisa ntchito imene iyi. Nawonso akugwira ntchito paokha. Ya kuzimira paokha nawonso. Angasi luso limene imene nakugawirana. Paja kuti mukazakula inu kuzisiya izi ana azipitiriza. Ana apitirize. Ngani lichocho ndithu. Materala ambiri timamva zoti amakonda kupita ku South Africa kumeneku kukasoka. Inu chiyambire ni 1985 mene mudabwera kuno kuyamba kuphunzira soka. Mudalibe kumaganizo opita ku South Africa kukasoka kumeneko? Okay. South Africa tinapitako. Munapita ku South Africa? Napitako. Okay. Meneyo inali 97. 1997. Yeah. 97 nachoka kuno kulilongwe. Kupita ku South Africa. Munakopeka mtima ndi chanu kuti munyamuke kuti mpaka namupite ku South Africa? Chabwino. Ngani inaliona kuti ndikaonjezere luso. Yafa tailing ya ujeni ya yosoka ndimagwisa ntchito machini opalasa. Ndikuona kuti ndipite maiko ena akunjawa kuti mwina titakapeza machini oyendera makesi. Kuti mwina nkazabwera kuno basi ndikufuna shopo kulowesa machini ya magesi. Kuti zinthu zikhanga zikuenda fast. Ziyenda mwachangu. So kumeneko munapita kuti mukayenjezere luso ndikupeza
machine amagesi. That's right. Utelala waku South Africa ambiri amaubokera ndithu kuti ayi kuli ndalama ndikwabwino ndizoona. Zoona. Zoona. Experience yanu inali yotani kumene? Yeah, okay. Ine yanga experience ya ine inalione kuti kumalo kuja ndipite sikuti ndikukakhala. Koma ndikawonjezere luso. Komanso ndikapeze machine oyendera magesi. Okay. Kuti ndichoke kumeneko ndibwere kuno ndizapeze shopo kenaka ndizambe kugwisa ntchito machine amagesi. Muli kujoni kumene kuku munali musokaso za azimayi bwinobwino? Ndi South Africa masoka za azibambo zokhazo masuti. Azibambo majaketi matsauza majaketi. Zachizimayi kunalibe kumene ndalowera ine zachizimayi kunalibe. Simu mafuna kuti muyesedwe ndi mtundu wa azimayi aku South Africa. Ayi. Sina kondo zimene. Simu nafune zimenezo. Ndalama koma zimakhala ndithu zambiri ku South Africa. Kwambiri. Ngani yake ngasinda meomeo imachita value. Makayoti ukapeza kandi 100 kuna makhala ndikandama kochulukira. Yeah, koma sina komedwe ya. Munapita ku 1997 munabwera ku 201. Experience ya ku South Africa mukayiona inayiyotani? Kumene ngati ku South Africa ndikumene naona ngati kuti na andu amene amalimbikira ntchito kwambiri. Makamaka ife amalawi tikapita ku South Africa sitigona AI. Amalawi omwewo kuno kuti ku South Africa uwamakalimbikira kwambiri? Kulimbikira kwambiri. Chifukwa chake nkukhaja ndi chenicheni? Ine ndimaona ngati kuti kumalo kuja kumwina kapena kutalika kwa kumalo. Chifukwa kuno timakhanga tikujaira unewo takuno nkwatu. Koma ndi timachita ulesi. Koma tikapita ku South Africa timakagwira ntchito mpaka ndi usiku omwe. Tikugwira ntchito. Kusoka? Kusoka nditu. Tisoka masanawa. Fika nthawi yoweruka ija tikapuma pang'ono. Mubwereraso? Tibwereraso. Mukagwiraso ntchito usiku. Makakona mwina chama 2 chama 3. Madala munakamba kuti inu munasiya kusoka zachizimayi chifukwa cha mayesero kwambiri. Munakumana ndi zotani? Ndimakona nditu ineyo kusoka za azimayi zimachuluka ngongole kawiri. Sindimalandira ndalama yonse ndikamapasidwa ndalama imene ndachaja. Imapezeka kuti imasala ndalama ina osalandira koma ndalama imene ibwera. Ndikuona kuti no. Zachizimayi I think ndingosiya kaye. Ndizisiye ndizisoka za azibambo. Akamati ibwera ndi amatanthauza chani kwinako? Kwinako ndikuona kuti kanga kumazera nkhani ina. Kumazera nkhani ina? Ndiye imeneyo ina. Business singayendeya. Mukhala bwanji telala because materala munatchuka kuti olopoeza munthu amayi akuti mumayeza tu moti modabwitsa mudza kuti atelala mukuyesa bwanji simungandilinge ndi maso. Ambiri amatha kutero. Koma si onse amene amapanga choncho. Ena timati tikafika pa office timayendeza za office kuti tigwire ntchito tipeze ndalama. Yothandizira ku nyumba. Motolo mukukula unyamata wanu simunakhale ndi experience kuti komaona komaditu kumuyesa munthu wamayi ndizosiyana ndi kumuyesa munthu wabambo. Ndithu. Madala muzake mukundinamiza apa ifoti tili pa TV. Ine nditu masaizi ineyo kawiri zoyesana masaizi. Ndithu tabwino palibenso china choganiziraso chimozimozi mmene ndimamuyesera mamuna mmene ndimamuyeseraso mzibambo. Chimozimozi. Palibenso maganizonso ena. Moti mumatha kumuyesa ndithu munthu wamayi kalero mumatha kumuyesa akazi wanu mwina ali kushopo akuona bwinobwino. Palibenso chovuta. Popandanso kuti yaya munangawa mwakuti. Kapenanso kusanja ndithu. Ndithu. Sandikayikira sandikayikira. Ndi mmene mundithu mmene ndikuchezera ndi Matala amene ndaterala kuno ku area 23 akutifotokozera ntchito ya uterala. Ambiri timakhala ndi mafunso kuti kodi akutitu amamasuka akamayeza anthu achizimayi ndi akana pamene pakuti akuti iwowo amapanga mabwinobwino koma anasiya kusoka zachizimayi chifukwa cha mayesero. Ndi mmene ndithu tikuchitira. Matala pamene mwina tikupitirira kucheza kwathu. Ndimafuna ndidziwe kuti mkatikati mwa ntchito yanu mumatengedwa kuti ndinu atambwani nkhani ya nthawi
zimakhala bwanji pamene? Ngati ofisi yanga ino nkhani ya utambo ali palibe. Hayi palibe tutera. Palibe munthu wa zamanja amene ndi wa straight. Hayi palibe. Zona ndokamba zona. Koma mbali ya ofisi ya ineyi nimayesesa nditune kuti munthu tikachita appointment kuti katundu wanga akufunika mmadeti yakuti kapena ndilizochitika madeti yakuti nimayesesa nditu anthu aja kuapangira chilungamo kuti katundu wawo atenge akagwise ntchito. Chifukwa imeneyo imakhala mbiri yaonera kuti nanenso kupene ku anthuwo akakavala katundu ameneyo ndi kuti ine akandiyitanira makastoma. Ndeni mayesesa chilungamo kuti mukamuuza munthu 10 koloko imakhala 10 koloko. Osati yayi ndeti mukamuona wabwera ndi pamene mutenga salu yake kuyamba kuyika pa machine. Moti kunyamata wanu wonse sizimachitikako zimene. Simuna kumaleko ndi ine sana ndaleko munthu salu kuti irutu musoka apa ndiya musoka sizinachitike. Sizinachitike. Ni mayesesa matala mukulumbira. Ni mayesesa. Zimakhala ndithu nthawi yake yoyenerera. Kawiri so mumakhala so ma express. Ma express munthu amatha kuchula katundu wanga ndikufuna siku lakuti. After 2 days. Imene ndi ikhala ndi express. Imene. Mumayipanga motani ino imeneyo. Imene kandrama timaikako katopu apo kandrama kena kake pamwamba pa ndrama imene tachaja ija. Ndeti maikapo kandrama kena kake. Kamene ka express. Timapanga chocho nditu. Akuti kumakhaso ka express kuti ngati mukufuna changu akusokerani koma ndiye kuti muyenjezera kena kake pamwamba. Matala pamene tikupitirira kucheza kwathu. Kuchokera ku experience yanu yosoka zachizimayi komanso zachizibambo. Zimene zimakhala ndi makobidi ambiri ndi ziti. Zazibambozo. Zazibambo ngati masuti azibambo majeketewa. Azikusiyana ndi zazimayi. Chifukwa chinalimba tima noti azachizimayi ningosiyiratu. Koma sikuti kusiyira tione kuti singapange iyayi kunyumba kokha. Anthu akunyumba. Ndamene mmasoke. Ndimapangira. Koma customer akubwera kuti yayi tindukwati. Mutisokereza bridal party simmaso. Zo pali mwana amene amphunzitsa ntchito ya zachizimayizo. Amene timati shafi. Nde munamphunzitsa mwana wanu kuti azisoka zachizimayizo. Ndalama zisapitebe kuti ali ngakhale inu mwatuluka kwinako iyayi. Zikhale momwemo. Ndamene akusoka sono nyamata ameneyo shafi ameneyo ali musika omwe uno area 23. Koma in focus ndi zachizibambo. Ine zachizibambo. Sizovuta kwambiri zachizibambo kusoka? Angasi naziziwa kwambiri. Zachizibambo ine naziwa kwambiri. Suti imakutengerani nthawi yayitali bwanji kuti musoke yachizibambo? Suti yachizibambo ni 2 days. 2 days? 3 piece imene? 3 piece. Trouser, jacket, waistcoat? Waistcoat onkati. Ndipo makhala ma express yena wona kuti katundu ameneyo kodi amwene sizingatenge katundu wangayo nditenge useli kwa mawa. Ngani meneso imatheka. Kubweretsa salu lero mawa kudzatenga. Mawa kudzatenga. Express nde imeneyo. Imeneyo ndiyotheka imeneyo. Koma imangofulika kandalama kabwe. Kandalama kamene tipangane kandalama kamene tingapangane. Ngati katatuluka kameneko express kuno imatheka. Koma ambiri ndikuti sangathe kupanga suti siku limodzi. Inuyo tonde imakhala yolongosoka ndithu suti yabwino. Suti yabwino kwambiri. Ichi chimene ndavalachi. Suti ngati iyi. Munasoka masiku angati? Imene ndi siku limodzi. Siku limodzi chinthu ichi? Koma osakhala kuti siku limodzi kuti isoka chokhachi ayi. Zimene zitatu zikozopanga siku limodzi. Siku limodzi? Luso limeneli kwanu munachoka mtundu woti anthu amasoka kapena oyamba ndi inuyo? Oyamba ndi ine. Oyamba ndi ine. Koma abe kuyambirira kwenikweni anthu amaziwa be kuti mutu wa mwana uyu muli luso. Chifukwa ndimayimisa kabudula wosoka pamanja. Kabudula weni uja? Weni osoka pamanja. Kuchitosoka ndi ulusi? Kudula salu bwinobwino no? Salu bwinobwino koma sinaphunzira utera awo. Zimene ndimazipanga. Kuchokera ku mwana wanu? Mwana. Kena kono makona nangu kuti awa. Iye angopita ku maphunziro ati alingi. Akaphunzire zimene? Akaphunzire. Pano ndi pamene mumapanga zimene? Pamene tikupitirira kucheza ndofuna ndidziwe tsiku limene mmalikumbukira mu ntchito yanu kuti koma tsiku lakuti ndi limene losayiwalika mu ntchito yanga ndi tsiku lanji limene?
ngabaka ngati December la time kumakhala ngati ma overnight ama prophet nimata upatidwa ntchito yambiri kugwira ntchito ya ma prophet yoti akavale mwina pa 31 itaupatidwa ntchito mwina yambiri masuti mwina angapo nde kumakhala ngati kuti ntchito yake imakhala ngati kuti yakamanikamanika yogwira ntchito usiku kwambiri kugwira ntchito usiku timukana kuti paka 3 days mwina kukhala uli kusika konkuno 3 days musanapite kunyumba usapita kunyumba mukungogwira kusoka kugwira ntchito ukapuma choncho mwina upita mwina kwa basi kukasamba kubweraso kuilowaso ndiye paka tionesere kuti anganya amenewa pa 31 katundu wawo akagwirise ntchito zama profit jamakhamu kuikira zonyezimira zichane mabari na golide taikaika zimene zija ndiye siku limene sindimayiwala lone kuti uchoka kunyumba ndiye kunokhala mpaka masiku 3 ukugwira ntchito usiku ngati mwapita kufirudi choncho kufirudi ndiye siku limene sindimayiwala kamafika ngati December time ndiye kuti imene imakhala season yanu kapena bwana imakhala ngati ka season imene ndikaonesa imakhala kuti ka season kamene kwaye moti ikamandikira December amazaza ndipha makwacha makwacha atheka ndito pamene papo utena wanu muli ndalama amene mwe makobiri alipo moti simasilira kulembedwa sto ntchito kutani simasilira komabe ndimangopemba mene kuti mwina ndo amene akundionera azitha kundipasa ntchito una kuti nangasi muno nimapanga zinthu zambiri ma worksuit nimaziwa kupanga ngati mbele ndavalayi sindimakhulupirira kuti mwasoka ndinu ndiye zaku ame zija mauje ni majampa kwa ame masokaso zimenezo masuti wanda amene ndiye munomo ngati ma trouser ma jacket zosiyana ndi kupanga utelala amene mumayamba munkayambira ndithu achina singa zopalasa zija pano ndi zamagetsi zosiyana bwanji nzosiyana chifukwa kuti machini amagetsi wamachita fast changu mene tikukambira kuti suti imata kusokedwa siku limodzi koma kukhala suti yabwino yokongola ndi zopalasa zija ndi zovuta zovuta kwambiri paliso tinene kuti maayironiso kuti uzikugwisaso makala kutuluka panja zimene zija zimachedwesa ntchito koma sono maayironi amagesi machini akuyendera magesi suti singachedwe kumalizika inde utelala mmagwiritsa ntchito masingano simunazibayeko simunazisokeko kwayambira ngati kumapuziro ntamene machita mapuziro ndabayidwako zingano ngoti mazingano amachini awawa kanapanga bwanji utakubayidwa sakhala ndi ululu onena kuti paka mapanga kufika mwina mitima amata ukachita mwina ka operation pang'ono kukachosa ngati mungathe kuchosa nokhaso ndizotheka kuchosa mazingano amene wanapanga mwantundu wina wake inu nthawi yoyambirira imene munabayidwako zinali zovuta motani kapena nthawi imene mmayikumbukira kuti ntchito yanga njovuta apa yokhayo inali yovuta kwambiri kumapuziro ne pakati pa ndimakhala ni mantha apa zingano imakhala cheru kwambiri zingano siwosewera naye zingano siwosewera naye imakhala cheru kwambiri koma kakhala takhala kuti ndatangadidwa kwambiri zingano simbayidwayi fona kantamuziwa kale mena maendera ntchito iliyonse imakhala ndi mbali ndithu yovutako ntchito yanuyinso ili ndi zovuta imeneyi imakhalaso zovuta zina zonena kuti ngoyerekeza ngati kuti ngasi ntchito imafika kuti zipangiso makamaka zipangiso tikumangira ntchito ija pamafunika kuti zipangiso zikhale zokwanira maulusi akhale okwanira zili choncho ndithu choncho ndithu matala amakamba kuti mmasoka ma worksuit mumasoka masuti mwapanga ndalama atu mu business imeneyi ndalama adi yapangidwako mwamanga manyumba mmene panopa nyumba ndili nayo ndithu imene ndikukhala mwini wangane kuchokera mu
ntchito imene ya tailoring. Momwe jamene ndakambira mosona kuti ndapita kunja koma ndili kunja sinamangeko nyumba. Nyumba mwamanga mutabwera? Nyumba namanga nditabwera kokuti. Kapena kunja mukasangalala kwambiri? Ayi. Okay. Anthu akamaona materala amaona kuti yayi anthu amenewa ndi anthu okonda azimayi, ndi ntchito yonyozeka. Uthenga wanu inuyo kwa anthu ngati amenewa ndotani? Ntchito imene iyi ambiri kalero ntchito imene anthu amayicha ngati kuti ndi anthu oti osazindikira. Koma ntchito imene iyi utayitenga bwinobwino ndi ntchito yabwino kwambiri. Ntchito imene iyi anthu amanga nayo manyumba, inaso akugula nayo magalimoto malingana ndi mmene ntchito iwo imene akugwirira. Osakondanso zokondakonda ngati za azimayi zimene mukutchula zimene zikuzitaya. Ndikuti ntchito imene ikoza kumayenda bwinobwino. Mawu anomaliza pamene tikumaliza program yathu kucheza kwathu ndino ndotani? Anthu ifeyo matera ndi osiyana. Ineyo ndimayesesa nditu mbali yanga kuti tikachita appointment kuti ukwati waine ukhala madete akuti ndimayesesa kuti ukwati umene uja ukachitike zovala zochokera mu shopu yanga ino. Kuti ukwati uja mpaka ukatani ukateke. Komanso palibe amene anadandaula nkhani ya maukwati kuti zovala zanga zanandisokere. Wonse amene achoka muno mbuyomu tikuwapangira za maukwati. Wonse nditu maukwati awo amachitika mwamtendere. Munasokako munthu kumusokera chinthu osakamukwana? Sizinachitike. Sizinachitike. Wonse nditu zimakhala zakakwana bwino. Kukupatsani design ni kusoka ndendende? Design iliyonse ndimapasidwa, design iliyonse ine ndimapanga. Anthu ambiri amayang'ana m'mauje ni ma-internet, musegula ma-internet. Kuyang'ana kundipasa kuti akulu ndikatundu amene ufuna ine ndi apa. Inu nkusoka? Ine nkusoka. Mene mundi mene ndachezera ndi Ali Hassan kuno ku area 23. Iwowa ndaterala asokako ndithu kuno kuyambira 1985 koma asanapita ku South Africa kukasoka. Tamva mene ndithu kumene konso moyo umayendera. Nkhani yake ndi haso. Akuti iwowa asatambwali ayi osamaona ngati atambwali amalongosola akuti materala ndosiyana. Ine ndisungana ndisiliya mwakomba nonse.